Bak göreceksiniz, bu işin altından da o dragan çıkacak. Hayır abi, o nasıl ele geçirdi ki bizim ajanlarımızın listesini? Nasıl geçirecek? Yurt dışında tasmalarını tutan köpekler vermiştir adresi. Hepsine sıra gelecek aga. Hepsine. Dragan'a da arkasındaki haysiyetsizlere de. O dragan patlattığı bombaların, yaktığı canların hesabını vermeden uyku hepimize haram. Aynen. Önce kardeşlerimizi kurtaralım da. O kızın kimliği miydi abiciğim? Ya, kaldı elimizde. Ne yapacaksın? Nasıl vereceksin? Ne kimliği? Kadıköy'de bir mekanda çalışıyormuş. Yarın gidip bir ara vereceğim öyle. Peki abiciğim sen nereden biliyorsun kızın nerede çalıştığını? Kimliğinde adı soyadı yazıyor oğlum. İnternette. Ya Allah Allah, cahil cahil sorular. İnterneti bilmiyor. Adı ne dedin kızın? Melisa Yılmaz. Var memlekette 500 tane Melisa Yılmaz. Sen nasıl buldun da o kızı verdin cüzdanına bakayım ha? Kimliği bende mi kalsaydı kızın? Ne istiyorsunuz ya? Niye bu sinir? Kısa devre yaptı, zoruna gitti biraz. Ne gülüyorsunuz ya? Ya şu Keşanlı'nın kimliğini aldığı kız yok mu abici? He. Yani pardon komutanım. Beyler, önce şunu bir açıklığa kavuşturun. Resmi durumlar ve operasyonlar dışında nasılsak öyle olmaya devam edeceğiz. Bu timin bir tane komutanı var. O da Yavuz komutan. Bugün olmasa da elbet bir gün dönecektir. İçeri mi gireceğiz? Çıkmasını bekleyelim. Hazır olun. Çıkar çıkmaz çaprazı alacağız. Dikkat! Beni rahatla dinleyin. Çok zamanımız yok biliyorum. Ama konuşmamız gereken bir konu var. Yavuz. Bir sıkıntı yok değil mi komutanım? Yok. Komutanınızı merak ettiğinizi biliyorum. Yavuz başını belaya falan sokmadı. Çok şükür. Mesele şu ki Yavuz artık resmi olarak sizin komutanınız değil. Arkadaşlar, bizler bu vatanı korumak için and içmiş askerleriz. Yavuz sizin her zaman komutanınız. Ona diyecek bir şey yok. Ama şartlar ve emirler bizi farklı bir noktaya getirdi. Siz Yavuz'a canınızı emanet eder misiniz? Ederiz çok şükür. Hala o komutanınız mı? Her zaman komutanımız komutanım. Güzel. Böyle düşünmeniz, böyle hissetmeniz gurur verici. Peki iki eliniz kanda olsa yardımına koşar mısınız? Koşarız komutanım. O da sizin yardımınıza koşar. Koşar tabii. Ama ne olursa olsun o resmen bir asker değil.
resmen bir devletin görevlisi değil. Biliyorum, hepiniz onun yaşadığını öğrendikten sonra her şeyin eskisi gibi olacağını düşünüyorsunuz. Ama olmayacak. Arkadaşlar, Yavuz bizde değil artık. Demek oluyor ki Yavuz sadece görev dışında görüşebileceğiniz, derdinizi anlatabileceğiniz bir arkadaşınız, bir abiniz. Operasyonlar hakkında kimseye bir şey anlatmayacağınızı biliyorsunuz. Yavuz'un da buna dahil olduğunu bilmenizi isterim. Görev görevdir arkadaşlar. Ve vatan görevi her şeyden kutsaldır. Peki hiç mi ihtimal yok komutan? Siz gördünüz. Var mı? Yok. Tartışacak bir şey de yok. Görev ne gerektiriyorsa gereğini yapacaksınız. Tamam. Saygıda kusur etmeyin. Ama unutmayın, resmi görevde değil. Anlaşıldı mı? Kusura bakmayın geç kaldım. Genelde insanları bekletmek adetim değil ama Sen geç kalmadın. Ben erkenciyim. Hoş geldiniz. Efendim ne alırsınız? ben su alırım sadece. Sade filtre kahve lütfen. Tamam. Siz dinliyorum Sayın Savcı. Derya diyebilirsin bana. Sayın Savcım iyi. Buyurun. Nasıl istersen sarı komutan. Artık komutan değilim, sıradan bir insanım. Beni neden çağırdığınızı söyleyecek misiniz? Seni çağırmadım. Davet ettim. Peki, neden davet ettiğinizi söyleyecek misiniz? Sana ihtiyacımız var Yavuz. Şu yaşıma kadar tek bir şey öğrendim bu hayatta. Kimsenin kimseye ihtiyacı yok. Bahar'ın sana ihtiyacı vardı. Ne yapmaya çalışıyorsun? Söylediğin şeyin saçmalığını sana anlatmaya. Sayın Savcım, Bahar öldü. Çünkü ben onu koruyamadım. Tamam. Özür dilerim. Yaranı deşmek istemedim. Sevdiğim birini kaybetmenin ne demek olduğunu biliyorum. 2 gün önce kardeşimi kaybettim. Annem hala hastanede. Zaten kalp hastası o. Tekrar başın sağ olsun. Sağ ol. Her an çıkabilirler. Hadi. Teşekkür ederim. Söylemeye çalıştım. Sana gerçekten ihtiyacımız var. Dragan Ratkoviç denen manyak bir şeyler planlıyor. Adam şehrin her yanına bombalar koydu. İnsanları öldürdü. Kardeşimi öldürdü. Ve daha yeni başlıyor. İntikam mı istiyorsun? Adalet istiyorum. Seni de babanı öldürdü. Sen adalet istiyor musun? O adamı bulduğum yerde bağırsaklarını boyuna dolayacağım. Sen bulmayacaksın. Biz bulacağız. Bulacağız ve yargılanacak. Eskiden ben de böyle düşünürdüm.
Sonra ne oldu biliyor musun? Bütün sevdiklerim öldü. Ben de pembe hayaller kurmayı bıraktım. Ne demek oluyor bu? Bakışlarını hiç beğenmedim Yavuz. Söylediklerini de. Bunlar terörist. Ahlak anlayışları yok. Vicdanları da. Tek beslendikleri şey kan. Onlar bunu yapabilirler. Ama biz hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. En azından ben inanıyorum. Ben de namludan saniyede 395 metre hızla çıkan mermiye inanıyorum. Bak Yavuz. Eğer kanun dışı bir şey yaparsan seni affetmem. Asla peşini bırakmam. Hayatını hapishanede sonlandırırsın. Yalnız göz ardı ettiğiniz bir şey var Sayın Savcım. Benim hayatım çoktan sonlandı. Pardon, hesabı alabilir miyiz? Bence sen artık şu ölü adam edebiyatını bırak. Karşımda kanlı canlı bir adam var. Ve o adam kanunlara uymak zorunda. Benden sana bir dost tavsiyesi. Yanlış bir şey yapma sakın. Biz ne zaman dost olduk ya? Kaçırmışım. Aynı bayrağın gölgesinde yaşadığımızdan beri. Seni buraya ben davet ettim. Ayrıca burada ölü adamların parası geçmiyor. Hiç aşık oldun mu? Nasıl? Basit bir soru sordum. Hayır, oldum diyemem. Emekli olmadan da olma. Benden sana tavsiye. İyi günler. Sana da. Yat yere yat! Yere yat! Yere yat dedim sana, yere yat! Allah kahretsin gerizekalı herifler. Arabadan inip hayatta kalman için 3 saniyen var. 1, 2, 3. İyi misin? İyiyim savcım. Omuzdan girdi. Asıl siz nasılsınız? İyiyim ben. Bir ambulans çağırsın çabuk. Yavuz. Ne oldu? Kaçmış. Nereye kaçmış? Arabayı bırakmış gitmiş. Ben aradım polisi ya.
Kaçamaz, yakalarlar. Sen iyi misin? İyiyim. İbrahim vuruldu ama kötü değil. Gazetecileri uzaklaştırın. Olay yerine kimseyi yaklaştırmayın. Bütün kameralara bakılacak. Saldırganların kimliği belirlendi mi? Bir kişinin kimliği belirlendi. Diğerlerinin kimlikleri sahteymiş. Tamam, devam edin. Anlaşıldı Sayın Savcım. İbrahim, geçmiş olsun. Her şey yoluna girecek, tamam? İyi misin? Gördün işte. Bir kafamızı çıkaralım dedik. Kurşunlar yine yağmaya başladı. Adliyeye gidip ifade vermen gerekiyor. Veririm, tamam. Sızma yapacağınız bölge Nadrasar bölgesi. 3 ajanımız bu bölgenin güneyindeki bir kamp alanında tutuluyor. Yaklaşık 20 kişilik bir kamp alanı. Bu kampa gelmeden 5 kilometre önce vadinin üzerindeyken paraşütlerle atlayacaksınız. İneceğiniz yer Nadrasar ormanları. En güvenli bölge. Yaklaşık 2 saat ilerledikten sonra bölgeye ulaşacaksınız. Aslanlarım, gidin ve sağ salim kardeşlerimizi oradan kurtarın. Şimdiden Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Nazlı? Ateş. Ya çok güzel değil mi? Artık daha yakınız. Evet ya, öyle oldu. Sen ne yapıyorsun burada? Hiç. Seni görmeye geldim. Bize de görev çıktı. Ne? Düğüne yetişeceksiniz değil mi? İnşallah yetişiriz. Vallahi Ateş, Su bu sefer gerçekten kahrolur. Nazlı, biz de alışverişe gitmiyoruz, göreve gidiyoruz. Bir şey soracağım sana. Sor. Şimdi Su ile Feyzullah da evleniyor ya. Hı. Biz ne yapacağız Ateş? Ya gelsen beni babamdan istesen, en azından bir yüzük taksak. Nazlı, ben daha önce sana bunu 100 kere anlattım ya, anlatmaya çalıştım. Benim annem babam yok. O yüzden ben bu durumun içinde ne yapacağımı bilemiyorum. Yani, garip hissediyorum kendimi. Ben mi geleyim isteyeyim Erdem komutandan seni? Onu mu istiyorsun? Ya bu mu yani tek problem? Hepsi bu kadar mı? Ne oldu? Beğenmedin mi derdimizi? Az mı geldi sana? Ya hayır, öyle demek istemedim ama ya sonuçta bir sürü komutanın var. Gideriz, bir tanesinden rica ederiz. Doğru, bir sürü komutanım var. Tam yetimin yapacağı bir hareket. Gider şey derim, değil mi? Komutan derim, bize bir babalık et. O da bize bir babalık eder. Gelir seni isteriz. Ondan sonra da evleniriz. Doğru. Tam yetimin yapacağı bir hareket. Doğru. Seni kırmak istemedim. Yaranı da deşmek istemedim, biliyorsun. Bahar'ı kaybettik. Yavuz abiyi de kaybettik. Ama en geçmez dediğimiz acılar bile geçiyor işte. Tamam. Ben halledeceğim. Halledeceğim. Tamam. Halledeceğim ben, tamam. Bir şey daha soracağım. Hemen ama sor. Hiç
Hiç merak etmedin mi? Kimi? Gerçek anneni ve babanı. Nazlı. Bir daha bu konuyu açma. Aramızı da aşarsın. Tamam. Özür dilerim. İyi görevler sana. Dikkat et kendine. Sağ ol. Ben bir askerim, yolumu gözlemek basit değil. Her gün ölüme bir adım daha yaklaşırken sevemedim. Her gün özlemek basit değil, bunu bil istedim. Vatanın sevdiğinden dahi vazgeçmeyi öğretir. Ateş düştüğü yeri yakarmış, sahi öyle mi? Üzerimden mermiler yağarken ömrüm aşk ne ki? Ben sevmeyi beceremem ki, sevemezdim kimseyi. Çünkü vatana bir söz verdim, ağlamamalı gözlerin. Bir gün bir dağın ortasında çatışırken vuruldum. Sol yanıma saplanan bir kör kurşun sorun mu? Dayanabilecek misin duyduğum gün belki sonundu. Görebilecek misin beni bir bayrakla tabutlu? Ben sevsem dahi sen sevme beni. İnan ki dayanamam, uzatır elimi gel derim. Durup düşündükçe ben kemirir oldum beynimi. Bu mektup askerinden özledim ve sevdiğim. Gel seni çok sevdim, sen bir cennettin. Bu yürek acılarına dayanacak mı söyle sevdiğim. Ben sana sev derdim, sen beni hep özlerdin. Gülerek çıktık bu yola, neden ağlayan hep bendim. Zor bir zaman yalnız kalamam, ayrılık acısını içimde taşıyamam. Gel yanıma ne olursun aşkım, ben buralarda sensiz olamam. Bir güneş olup doğ bana yeniden, yağmur damlası üşütüyor hadi gel. Gülmüyor yüzüm İstanbul gibi, içime atıyorum tüm dertleri ben. Gel seni çok sevdim, sen bir cennettin. Bu yürek acılarına dayanacak mı söyle sevdiğim. Ben sana sev derdim, sen beni hep özlerdin. Gülerek çıktık bu yola, neden ağlayan hep bendim. Aga size de oluyor mu aynısı havadayken? Ne oluyor mu abi? Böyle bir mayışma, uyku gelmesi, bir huzur. Al işte deli. Abi senin havada uykun mu geliyor? He? Sizin gelmiyor mu? Adama adrenalin de istemiyor. Nasıl bir cinsin oğlum sen? Aga ne güzel kuş gibi süzülüyorsun havada. Böyle tatlı tatlı rüzgar esiyor. Bulutlar yanından geçiyor çarşaf gibi. Mis gibi uyumalık işte. Oğlum saniyede 50 metre düşüyorsun. Hangi kuş lan bu? Aman komutanım dalarsın edersin, paraşütü unutma. Ya en sevmediğim kısım da o zaten ha. Tam böyle tatlı tatlı süzülüyoruz. En güzel yerinde 1000, 2000, 3000 derken tak açılıyor bu meret. Sonra böyle kontrol derken süzülüyorsun yere işte ya. Hedefe 10 saniye.
Tamam savcı bey, sağ olun. Yavuz. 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 Komutanım, siz ne zaman geldiniz? Az önce. İyi misiniz? Kim yaptı bunu? Hayranlarım. İmza istediler, vermeyince olay çıktı. En azından espri anlayışı hala hayatta. Benim işim bittiyse gidebilir miyim? Gidemezsin. İşimiz var. Ne işi? Görürsün hadi. Dışarıda bekliyorum. Tamam komutanım. Teşekkür ederim. Sen olmasan şu anda hayatta olmayabilirdim. Ben olmasam o adamlar da orada olmazdı. İyi geceler. İyi geceler. Derya ile ne konuştunuz? Dönmemi istedi. Sen de kabul etmedin. Hayır. Ben senden bunu istemeyeceğim. Kararına saygı duyuyorum. Sağ olun komutanım da nereye gidiyoruz bir de onu söyleseniz. Biraz daha sabret. Ben de heyecanlıyım. Yalnız yavrum bak, ben kaynımgilleri buraya oturtturamam. Burası çok arka. Daha önlerde bir yer yok mu? Anneciğim yani kaynangiller 2 masa arkaya otursa bence sıkıntı olmaz. Hani dayımlar çünkü çok arkada kaldı da biraz onlar öne otursun. Hı? Ya tamam bir saniye hallederiz bence. Mesela şuraya Sun'un dayısı otursun. Şuraya da senin kayıngiller otursun Esma teyzeciğim. Bakmam lazım bir saniye. Hayır ben bu abingil, dayıngil, kayıngil mevzusunu da bir türlü anlayamadım yani. Sorma. Jetgiller gibi değil mi? Yalnız kusura bakmayın yavrum. Benim ağzım böyle alışmış. Esma Hanım, kızlar sana söylemedi. Öyle mi Güler Hanım? Acaba burada benden başka kimse var mı? Hoş geldin hayatım. Keşke haber verseydin. Sofra falan hazırlardık. Şimdi şöyle bir koltukları geçin oturun bakalım. Hadi. Baba, kötü bir şey yok değil mi? Kötü bir şey yok. Ama dediğimi yapın hadi. Hayırdır inşallah ya. Hayır olsun inşallah ya. Size bunu söyleyemedim. Çünkü söylememem gerekiyordu. Az sonra göreceğiniz sizi hem şaşırtacak hem de sevindirecek. Ama sakin olun. Baba çatlatma söyle artık. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım. Baba. Baba bu. Yavuz abi. İnanmıyorum. Sen gerçek misin Yavuz abi? Yavuz. Bu gerçek mi? Bunu yaptığın için seni asla affetmeyeceğim baba. Allah'ım şükürler olsun.
Sen ölünce Feyzo'nun ne üzüldü, günlerce yüzü gülmedi. Alacağın olsun komutan. Feyzullah? Feyzullah biliyor muydu? Yeni öğrendim. Bana söylemedi. Yavuz. Gel. Gel otur şöyle. Gel. Kuzum. Allah bağışladı seni bize. Dur. İnanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Ben sana bir ilaç getireyim anne. Güler, iyi misin? Vallahi iyi değilim Erdem. Vallahi iyi değilim. Aşık. Ne kadarımız var? Varmak üzereyiz komutan. Kimse Yavuz'a kızmasın. Ona ne söylendiyse onu yaptı. Ben bir şey soracağım Yavuz abi ama sormaya da korkuyorum. Sor. Hani bir ihtimal belki baharda biliyordum da. Ben müsaadenizi isteyeyim. İşlerim var, sonra uğrarım yine. Sizi bu kadar üzdüğüm için affedin. Aşk olsun Yavuz. Yaşadığın için af mı diliyorsun? Gel bir sana sarılayım. Bizim yarın düğünümüz var. Biliyor musun? Biliyorum. Gelecek misin? Söz vermeyeyim şimdi. Öyle olmaz oğlum. Sen gene de gel hem. Şimdi o kadar insanın içine çıkması çok doğru olmaz. Dediğim gibi söz vermeyeyim. İyi akşamlar. İyi, ben de çıkıyorum. Hadi. Düğüne gelmeyeceksin galiba. Nasıl geleyim komutanım? Görmüyor musun? İndirmenin fırsatını kolluyor her dakika. Şu an sizi bile tehlikeye atıyor olabilirim. Yavuz, biz birbirimizi tehlikelerden korumak için de varız. Bu nasıl laf öyle? Yetmedi mi komutanım? Benim yüzümden daha kaç insan ölecek? Bütün sevdiklerim teker teker ölüyor. Ben inadına yaşamaya devam ediyorum. Böyle yaşamak ölümden beter be komutanım. Hepsi geçecek Yavuz. Yine normal hayatına döneceksin. İzin ver bizim çocuklar yanında olsunlar. Çok özlediler oğlum seni. Onlar neler çekti ben biliyorum. Acılarından, kahırlarından mahvoldular. Bırak şimdi doya doya bir sarılsınlar sana. Daha fazla duvar örme. Oğlum onlar senin kardeşin. Ben istemez miyim komutanım?
Kardeşim evleniyor benim yarın. En mutlu gününde yanında olmayı istemez miyim? 6 ay onlar ne çektiyse aynısını ben de çekmedim mi? Burnumda tuttular hepsi, hala da öyle. Ama yok komutanım. Benim yüzümden birinize daha bir şey olursa... ben bu saatten sonra kimseye iyi gelmem. Bırak ben siz iyi olsunlar. Yavuz. Aslanım benim. Ne yaparsan yap, ben hep yanındayım. Sen benim kardeşimsin. Evladımsın. Bunu hiçbir zaman unutma. Sağ olun komutanım. Komutanım, yaklaşık 50 metre arayla 3 nokta var. Saat 9 yönünde 2 kişi, saat 11 yönünde 2 kişi, saat 3 yönünde 2 kişi, sığınak girişinde 2 kişi. Komutanın plan nedir? 3'e ayrılıyoruz. Karabatak Aşık, saat 9 yönü. Keşanlı Çaylak, saat 3 yönü. 11 bende. Anlaşıldı. Komutanım tek gitmesen. Mecburuz. 3 noktayı aynı anda temizleyemezsek içeriği uyandırabilirler. O zaman başlıyor muyuz? Aferin uslu çocuk. Bıraktığım yerde beklemişsin. Gel bakalım, gel. Çıkıyoruz. Tamamdır. 3. Ne yapacaksın bana? Ne istersin? İşkence mi yapacaksın? İstiyorsan yaparım. Ben konuşmam. Konuşursam öldürürler. Bunun için endişelenme. O kolay. Kim gönderdi seni? Kimse. Rüyamda mı gördün lan beni? Ha? Aksakallı bir dede çıkıp karşına, evladım Yavuz'u öldür mü dedi.
hiçbir şey bilmiyorum. Bak, ben seni tanımam bile. Polis misin? Yoksa istihbaratçı mısın bilmiyorum. Hiçbiri. Ben yalnız bir kurdum. Bekle. Bir yere kaybolma, geliyorum şimdi. Bekle. İş tamam mı? Hallettiniz mi? Ufak bir aksilik yaşandı Dragan. Ama bize bir gün daha verirsen... Yarın bir düğünleri varmış. Orada... Bir gününüz olmayacak. 1 saatiniz de olmayacak. Ancak 1 dakikanız olabilir. 1 dakika içinde bu sorunu çözebilir misin? Ben de öyle tahmin etmiştim. İlk işimiz için bu hiç iyi olmadı. Anlaşma iptal, şifreleri unutun. Ben demiştim demekten nefret ediyorum ama ben demiştim. İş sende. Yarın halledebilir misin? Ben dersimi çoktan çalıştım bile. Hem bilirsin, düğünlere bayılırım. Adam burada mı? İçeride. Bonus da yanında.